Dagitoy pakasaritaan dagiti adalan idi nga po nga si Kristo gapo itinda panag-umong idi kadagiti 12 nga adalan na idi nga digitoy nga kinunkuna idi nga po nga si Kristo iti bayat itin na panangyad adal kadakwada iti apamanagnak ang mabasa iti Juan City iti 15 nasdasdaaw nga rod iti Hudyo akon kuna na kasano iti panakaamo daytoy a tao kadagiti pagbasaan idinto adi nagadal tanya po nga Kristo idi awan pa idi iti adal wenno kadagiti adalan na no diket gapu iti padto pay lang idi isu idi iti paningidaw-dawa da iti Diyos no kasano iti panangalad da kadagiti adda iti lokot iti pagbasaan ket maysa iti nanglipot kenkuana isu dayjay Judas taydi digitoy nga inda inadadal adda digitoy ngayon nanyad adal idi na po nga Kristo gapo iti linaon iti lokot ti pagbasaan iti mabasa iti Juan 6 iti 6:60 adu nga ro dagiti adalan no di mangegda kinunada narikot daytoy asao siya sino iti makabalin adung ngagkingkuana isu dayta ti ina idi salsalaysay niya po nga Kristo gapo kadagiti binig a pangarig kaya na nga sa uwan nigiti haan a makita a banbanag itin na ipalpalawag idi tayo di kadwan idi nga iti panakaamuda isu igiti makikita laan a banag so ngayon may idi na po nga Kristo nga rod anang yad adal iti Ebanghelyo tapno magunudan iti panakaisalakan iti kararwa so di kita kapsat nga adu igitahan nga makaawat idi kasi iti apamaneknek ang mabasa iti Juan 6 iti 66 nanipod idin adu dagiti adalan na nagsunod da ket sandan a nakikuygen kenkuana isu kadagiti apamaneknek ang mabasa obserbaran niyo kapsat manipod iti kaninggan tatta adu digiti simyasi digitoy linaon iti lokot ti pagbasaan nga simyasi da nga kas ibagbagana taninipod idi iti daan natulag nga nanipod kini Mrs. ang mabasa iti Lucas 24 iti 27 idinto a rinugyanan na manipod kin Moises ken kadagiti suamin a mamadto impalawag na kadakwada kadagiti suamin a sursurat amang sarita iti maipapan ken kuana so di kita pamanagda kakabsat na adda digitoy a mabasa ket iti nagpatinggaan iti surat isu iti baro atulag kas manipod iti Matthew wenggana kini Juan so dayta iti nagpatinggaan kadagiti sursurat kini Juan ang mabasa iti Lucas 16 iti 16 tilintag kadagiti mamadto agpatinggada kini Juan manipod idin iti Ebanghelyo iti pagarian iti Dios may pakamo ken tunggal maysa aggarasugas a sumrek kenkuana tado digiti kapsat nga naggarasugas a sumrek kadagiti pagilasinan nga napanda ti sabsabali apa nagipataros so dayta kapsatin na ibagbaga kadagitoy alinaon iti Biblia so kadagiti kapsat in nakipapaabot tapno maamuan nyo kadagiti nasaya at abanbanag nga nagtaod iti Dios gapo kadagiti apagilasinan iti linaon iti Biblia.
So nga ipapabot ko kabsat gapo iti Biblia, gapo iti daytoy a Facebook tap na makita yo kadagiti gapuanan idi iti napudno a nagpamati. Gapo kadagitoy asorsorat iti linaon iti Biblia. Katagyaman na iti Diyos Ama ang manakabalin so amin. Amen.